pasa. May pingkanti karingka. Yapang suyunting runang musparing, alpasapasal ka pumagasay kita rikuspa. Suti kita yuyaris pang yapang ayoy kita kiring. Musuk ka usay tamas karispa, haling niyang mangtas kirinapa. Pedro Will ka pa sa murur kumantaka cha pupuncha yoksar kamus ka aswang karilyak taka ma Espanyol pakpungkung ka ma. Kay pasya mama mas chalay ko na inspone. Ali, a ver, callay ka mo kay kang compadre. Ito aki pa ko. Chito kunan to, a ver, ratong kunan to takapurer kong ka. Angkat ali. To takamay ratong pakarga mo. Rato bakal. Ali, nalya. Kaps pokor ko. Wal pala, wakarga mo chay man. Soter ka mo. Ari. Inter kay pinachabi punche ang katagal. Ratruar ko sung. Compadre, a ver, ka isto tap ikuri. Upia ikuri kuy. Tu ko yung bist ingkari kuy sumasta. Aling ka nampak. Ari. Askata pun ni kay. Na aling chay kusang. Chay muna itata. Aling Ari. Kontas. Kusa pun ni chay. Mutakong ka. Sumakadoksen ka. Chay ka. Ya, a ver, kunang ka. Chay. Lesin shakes man tar kay chalay ko kusa. Ya. Pedro Wilka pasawang hinayatag Manuela Copa Contoribanca. Kasara ko ng kupa 15 kilyatang wakichikurakanko. Manuela ka imay manaruay kunata yachakak iglesia nina wasiman porirkan. Chay pinta itakura kiging yachachishkarakan. Chay ka kusa. Kusang gang. Misking. Alita. Chaywan po na rimarinjis. Rimarilla sunya. Ari. Manuelita. Baita papaiki mamitaiki. Chay ka mait shun kay nawa tatang kung mamam skancho ka. Manam tatay ka hamoncho padrino. Maray ko taman hamong manchuri. Kay pikan ang paya ka tarikut ating ko kay pi. Mawakay chuwa. Mana ayun check. Mana pon. Kahina po ni tatay ko. Manuela. Manang kaya puklay chu macho no kay kups manang malta kidait mo na may no kaps. Mana check ati kong mancho. Mana ati kong manchek. Baka rin siya mong Compadre, Williams kay kita ka imam. Kukinita. Pakarya ni Nika kuhamu ni hina ni kita kamanang bay ko na kukchi ka sa sapachang kang kunis pa. Chay kung nyukay ko na kay pikachkay. Ari pero puklay ranting kay manang kusat chukasa. Manang puglay ranti chukang ka. Pakarin chari hamon ka. Hamon ka chari. Siyak, imay na taps kay taka no kain sa ruanan sa ari alinyaw pa kamang puri na jis. Runaps iman newas kumanta. Kawa suman si runaka. Hinapon ni Kaya yasta no kaps kay atin ay pa komprometi ko ni mana. Chay kumengkari ko hamon ni kaps wasita compadre. Kusa. Siyak kay taka. Tamaman kasing kay pinakaman. Nyaw pa kamang puri ni siyak. Ari, kusa punche. Kayay ko lasong. Kayay ko lasong ni compadre. Kunay ka puay ko. Kami ka puay ko kayo kunamang. Ari, okchikanta nok parlaris. Ari. Oyar riwais okchikanta. Pedro. Uyaritz. Compadre Cleto. Chayman tapis comadre Juana. Ari, compadre. Angkonak lishin shakesmanta. Ari. Ningrich aris kayo kunata. Ya. Hatun padrino chayman tapis hatun madrina. Kunan chisiaitan parlarisunchis. Chayman tapis ahijado padrino. Amalaki con kichu Manuela. Laki skachuna kashanki wawa amalaki con kichu. Ahijado Pedro. Chayman tapis ahijada Manuela. Ari, uyarichis. Hamuichis hankuna kaypi. Kongorikoichis. Kongoriko sumne. Ya papay padrino. Kunan punchaymantan kankunaka ch'ulla runa kankichis. Ya papay. Munayta uqpis. Munana kunkichis. Chaymantata kankuna. Malta allinta purisawaqchishu. Ya papay. Mana nuq runa qhawachikuyta munanichu. Kankunaka qhariwarmi hina. Allinta purinkis kunan punchaymanta hina. Ya padre. Uywatapas uywankis allinta. Hinallataq kay Pedro pues llank'ayman chaqraman achiyman purinqaku. Chaymanta kay Hinapune, compadre. Manuelapis. Puchkaytapas paypas. Manuelapis. Yachanqa. Awaytapas yachana. Ari ni puway. Achiyta nuqa munayman. Manan chaymantata qankuna waqachinakusawankis.
Dios para son ajina talim ponchet niga panquichis. Are que yo con somacht por ringo macheta no gains puna soma compadre. Ani de por ahí con gaco compadre que jepa mantaca. Amigri puengich kuna sisay pichika. Ana Pedro, allí te porta con que somacht. Dios para son que Jeqeba mantaqa huk domingo p'unchay Augusto killapi tintiri iglesiapiqa Pedrowan Manuelawanqa padrinunkunawan familiankunawan kuskan altar k'uchupi tiyashkanku. Pedro. Ama waway asi con kichu imanison kishinapis. Ama qawari con kichu maynaqtapis. Chay español qara con imanison hinapis waway. Ama kan tuira son kichis nikuna ama uyariqpis tukun kichu wawa. Turiawaq tengo qano thopa hatas palle. Ama hinan kichu. Kasarakushanki kuna kunje. Ay, ya papay. Mamita iri hamunchu. Maypita kashamun. Askataq runa chay mana bashirikus. Manang hamus qachu mamayqa. Ninkutaqa manang hamun qachu mamanqa nispan runa parlachi. Imaraykuta hina kanku mamita. Tío ibs hina jata. Imarayku chay hilmillay kanku. Manuela ama waqaychu. Kunam unjayqa kasarakushanki muna unjayqa kusisqan kanan. Ari, ama waqaykichu. Ya tatay. Ari, ama waqaychu haku haykusunchis. Haku ilishaman haykusunchis. Kunita misa qallarinqa wawan. Haku. Padrino se ocupan ganman. Ari, cruzchakuytis waykunaykipaq Manuel. Cruzchakuyt. Dios Yaya, Dios Churi, Espíritu Santo. Munay Pedroqa qhale uyampas allin maqcharisqa achampas munay waytamanta iraq pantalonayuq waytamanta pantalonayuq kaqllataq Manuelapas españolkuna hinayaw pashaq munayllaña esquininku tiyashanku. Indios de Azángaro, hijas de Mororco, hoy el hijo noble indígena Pedro Vilcapasa y la mestiza Manuela Copa Condori se unirán en el sacramento de santo matrimonio en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Una vez, Pedro me preguntó, ¿por qué causa ordenó Dios que hubiera tantos pobres en el mundo? Mirad, hijos, así lo quiso Dios. Y un sabio filósofo llamado Aristóteles dijo que hay hombres que Dios los cría para servir a otros, como son los negros. Porque si todos los hombres fueran ricos, ninguno quisiera servir a otros. Ser albañil, cavar, arar la tierra, ni sembrar las chacras, ni guardar las ovejas en las puntas, en los ganados, en las punas, entre la nieve. Por eso, Dios ordenó que hubiera hombres pobres en el mundo, porque las ciudades estuvieran bien ordenadas y pudieran unos hombres servir a los otros. Manuela, tu corazón quejarse uyarishankichu tatakuraq rimasqanta. decirle gran Ari, Señor, Ari Pedro, tukuy paykuna imatachus ninku ¿por qué me kay hiciste taytakurakuna indio? chaqaqmin kasyan. pobre para ir a la Españolkunaq mina, aputaytanqa y a guardar las sumaq ovejas. aputaytami. No, Manuela, por cierto, pues somos manachuna hinachu kanman. y Dios por su Dios voluntad españolkunallatachu munanmanri. Ari, Indiokunatataqchu mana munanman. hacia otros para que Manachuna chayqa hinachu kanman. Diosqa q'alan wawanta indiotapas españolwantapas ch'ulliyatachuna munanman. Mana hinachu kanman Manuela. Mana aqllanmanchu Diosqa. Españoltaq masta. Nuqanchiktataq siqnachun aqnachu.
Chingra, Pedro. Asomps, uyarizo. A ver, hermanos, escuchen. Ahora bien, Pedro, ¿podrá tu corazón quejarse a Dios y decirle, gran Señor, ¿por qué me hiciste indio, pobre para ir a la mita y al obraje y a guardar las ovejas? No, por cierto, pues somos como el barro y Dios por su voluntad haría algunos hombres para que sean reyes y a otros para que sean esclavos. El barro no tiene derecho para escoger ser jarra y no olla. Amén. Taytakurak sopaytaraq unanchaykunata quykushkan. Paykunaqa ch'inlla tukuyrunapas uyariykushkanku. Tawantin suyo timpumanta pacha wayraquchayntiqa qhari warmi khusa quya kanankupaqmi saminchayninta qumurqan. Hinallataq españolkunaq tatitunwanpis kashallarqantaq. Chayrayku qhichwakunaqa tukuy munakuy sunquwan kay sumaq qullana unanchayta chaskinku. Chiqaq qhari warmi hina tiyanankupaq. El matrimonio es hasta la muerte. Por tanto, el hombre dejará padre y madre y se unirá a su mujer y serán dos una sola carne. Pedro Vilcapasa, ¿aceptas como tu esposa a Manuela y prometes serle fiel por todos los días de tu vida? Ari, warakocha tatakura, munakunin. ¿Y tú, Manuela Copa Condori, aceptas como tu esposo a Pedro Vilcapasa y prometes serle fiel y amarlo y respetarlo todos los días de tu vida? Ari, werajocha taitakura. Munakunin. Y bien, hijos míos, les deseo mil felicidades. A los padrinos también, que se diviertan, siempre estén pendientes de sus ahijados y no se olviden de poner el diezmo para la iglesia. Muchas felicidades, hijos míos. Dios solpeo, warakocha. Hasta luego. Adiós. Ajina también Pedro Manuela kasarakusqanwan wisq'aykapun imaymana mana allinkunata ni santa inkishishunpis qatiyqa chayta tinqañachu. Lluqsimsankuña Munaypuni qhawari Pedro khalli lluqsimsanqa Sipas Manuelaqa kuyay qhawari pasi p'achanpas halaqayta pullaranta munan qhawari panay imamantacha maman papan mana kanchaychi kudarasqa pas kuyay lluqsimay amachumunan Pedrota Pedro ahijado. sumaqta rectota puriyqa ama waqllaykunta qhawkusqa Muru urqu ayllu runakunawanpis tiyayta tinqaña. Chay kasarakuy raymiqa munaypuni kashkan. Tukuy chaqanaqmanta runakunapis tintiri iglesiamanqa chayaykamushkanku. Allin p'acharisqa. Hinallataq familiankunapas imaymana sumaqa qurinakuykunata aparisqa chayaykamushkanku. Huk mistisawan kasarakusqanmanta ingleshanmantaqa kusisqa munayta luqsirqamushkanku. Kusurikuychis llapan waynakuna sibaskuna. Kay sumaq p'unchay huñukusqaykuta. ¡Hey! ¡Hey! ¡Miserables indios! Escúchenme, condenados. Manuela. ¡Indio! ¡Indio Pedro Vilcapasa! Ama chayta nichu. Ama chayta nichu. ¡Indio! Ari, warakocha. Ahora verán qué hacen acá. Chikan chayamun huk hatun kawallupi sillaykusqa Corregidor Lorenzo de Sata hinaspataq iglesia punkuman chimpaqta yikushkan kay chikan kapayuq qhali misti q'apaq. Ari, warakocha, uyarishaykin. Muchas felicidades, Pedro Vilcapasa. Felicidades, Manuela. Dios solpeo, warakocha. Manchar hukunipuni. Pedro. Mancharichanguen, warakocha. Pedro, pero ¿por qué no me has avisado? Yo hubiera sido tu padrino. Mira, les he traído este regalito.
Este es un fino terno cocido en Madrid para Pedro. Gracias, un señor. vestido para Manuela, tu mujer. Gracias, señor corregidor. Además, a ver. Además, miren, les he traído 10 vacas, Dios solpay guaracocha. 3 toros, Manuel. 20 ovejas. Por allá están las 5 gallinas y un gallo. Y mulas y caballos, lógicamente. Todo para ustedes. Para que no se olviden de su corregidor. Mira, Pedro, desde hoy te nombro oficialmente cacique de Yachtacha de Mororco. Lo he pensado bien, vas a ser más rico que el cacique Diego Choquehuanca. Lo único que tienes que hacer es controlar a los indios, y eso es todo. Mancha con Manuela. Payak waktan jujinatan pinsayan. ¡Que vivan los novios! ¡A bailar, a bailar! Ay, chaypas sonqoypas uqchikanta thaqnirin. Imaraykuchus nuqaqa thunillankapunicha kay basachakuqkunataqa niskarqanimi. Chaqa payqa anchatapuni corregidorqa tusuyta machayta qallarin. Hinallataq chayraq kasarakuqkunapis familiankunawan munaq masinkunawan kuska tukuymanta misk'i mikhuykunata mikhuyta qallarinku. Imaraykuchus hatun raymipuni karqan chayrayku tukuy imatapis churarqan. Wakinkunataq usisqa así llaña rimayushanku. Kuchus, askan kasanku qhipapi pasay kachimunku manaq llapata. Qawari Manuela. Qawari, mamitayki hamushan aqay. Mamaychu hamushan. Manuela, mamitan chay aygaramuysan. Pasay uchimusaqchu. Mamitay. Hamushan Manuela, mamitay. Imanis pachaninqa. Manuela. Alint comadricha arqamushan. Nuqa nisharqanipunitaq. Hamusqapuni. Manuela, ama waqankichu imaynata waqawaqri. Kasarakuspa imayna waqawa. Kusisqa kashanayki waway. Ari mamitay, mana hamunkichu sapalli rikukuni. Chay Ama waqaychu Manuela. Chinkakus. Ama waqaychu Manuela, ama waqaychu. Ay, Javita, imanisunkinanta runapis. Ari. Ya, mañana Waqaychu ay. Paqallamanta hamunipis. Mana tiwaykikuna munanchu hamay. Imatapis mana paykuna yachayta munanchu. Allipuni mamita. Nuqa asi hamushani allin kanaykichispas. Nuqa munani allin kanaykichispa Manuela, Pedro. Allillankuni kawsakunkichis. Ari, allipuni mamitay. Hamurqunki karumantara. Mana kay qullqillata apamushani. Mana imatapis apamuyta atinichu. Pakamanta hamushani. Tiwayki Diego pasaqpuni kakush. Ya. Dios solpay Ya, chasqi mamitay. ushunchis Manuela, chasqi ushunchis. Ari. Qolkita, habi. Ñuqaykuña mamitay qhawanayuqchasaqku. Qankuna Dios ya. solpay mamitay. Manuela allinchu kashanki. Mana Ari mamitay, allin kasiyani mamitay. Uyaykipas uhinama kashan ch'aki. Imayn unquqchun kashanki. Onqchunan kasiyani mamitay. Chikaqa Pedro, qhawayunki Manuelata qhawanakunkichis. Ñuqaña mamitay ama llakikamunkichu ñuqaykumantaqa. Mana nuqa hamuyta atimanchu. Nipuni turay Diego kacharimuwanmanchu. Ya mamitay. Allipuni mamitay. Allipuni hamurqanki mamitay. Mana hina llakisqachi kayman karqan. Allipuni. Ratullakunanchin karakamunia. Mana tiwayki Diego kacharimuyta munanchu. Coleras paylkakush. Ari mamitay. Hina puni chay tiwayqa haykaqkamanta hinarikanqa. Ama waqaychu waway. Ya mamitay. Nuqata llakichiwanki. Wayqiykuna, panaykuna, huk chikallanta uyarirwaychis. Qankunapaqmi sinchis unquyku kicharisqan Dios sulpayta qushunchis Wiraqucha corregidor. Watuyakamusqanchis manta, kayman taskiramusqanmanta paypis
tasquirapusaq nishanmi. Uyarirqushunchis rimayninta. Bueno, Pedrito. Macharapusqa. Manuela. Uyarishunchis. Yo me voy. Estoy un poco borracho. Una vez les deseo felicidades. Dios solpa evra cocha corre. Pero haz feliz a tu mujer. Dios solpa evra cocha. Pasa. Servicio. Pusar pari caballo mansilla y cachilla. Giwang mandat hormahan. Tosos. Causacho Pedro Vilcapasa. Causacho Manuela Copa Condori. Toso y cosonches panaicona. Soco y cosonches. Pedro Wilka Pasa. Hatun Willarico y Pachamama Radio Blancarisca. Hinayatag, Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal Nisca Sutío, Puno Yachtamanta Pacha. Mururco pesayaremos, alguien causaitas mascaremos, pa wakchayakta tahatari chispa, yurak auka tamanamunas pa. Aswan allin Willarico Huayque Panakunan Kai Puno Suyumanta Llankarimun Kai Hatun Willarikuita. Utirimunaiku Kamaña.